leivätuopan ja silotuopan. Saarema suvinne kolmannissa yllätuopan, mottotuopan, elävetuopan. Ja filukki pisikkä, aga tuhatko on suuret. Ja reikot sanotaan, että Jumala panna sitten ei pohjelma kiinni, kun se voi silu tee. Niin sinun paikkus. 30 päivä hiljaa mä itse sinun aeg on käes, mis sa teed? Tule! Nüüd on ta siin. Kui me seda on puhas, kui me armastame Jeesust, kui me ootame teda, siis on nii, nii loomulik, et Jumal kõneleb meiega ja ütleb meile, mida teha, kuidas teha. Halleluja! Ma usun sa koos minuga. Tahad näha veel Jumala au elavate maal. Jumala au elavate maal. Et me mitte ainult ei kõnele nagu mina, et me mitte ei ülista nagu Lukas oma kallitelt sõpradega, vaid Jumal on meie keskel ja teeb oma tegusi, mis on üle loomulik. Kui me oleme rääkinud pühast vaimust, siis armastus aimu püha vaimut ei saa, sest armastus Jumala armastus on püha vaimu kaudu valatud ja sügavisse. Selle pärast saagem täis püha vaimu. Saagem täis püha vaimu. Me ei pruugi neni pühilased olla. Aga me vajame püha vaimu. Ja mitte rääkida pühast vaimust. Lihtsalt rääkida. Vaid kogeda seda. Et Jumal kindlab. Tule ka sellele reele. Ma usun. Kui te täna jätkate Jumala poole hüüdmist, Jumala palge otsimist, siis me saame näha, et Jumala au elab tema. Sinu armastust on küll, sinu armastust on küll, minu